Bueno, chicos, y vamos a ir a conseguir leñita porque vamos a cocinar nuestros ¡Marshmallows! ¡Saluden a los niños! ¡Hola! Vamos a ir, síganos, vamos a ir a buscar nuestra leñita. ¿Saben que Jesús no le gusta que la gente tenga pereza? No, no le gusta. A Jesús, Jesús dice, mira la hormiga, oh perezoso, y sé sabio. ¿Saben por qué dice mira la hormiga? Porque las hormigas son trabajadoras y llevan cosas a su cueva. Así es. más pelo! Ok, empecemos a buscar palitos para nuestra fogata. Todos, vamos. ¿Esto sirve? cuenta? Sí, eso Busquen leñita. ¿Esto sirve? Que esté un poco seca. ¿Esto porque sirve? ¡No! ¿Esto sirve? esto que es muy grande, ¿no? Nelly, ¿esto No, pero sirve? llévalo, está bien. honey stick. Eso no, porque eso es como That's a honey stick. eso, bote. Eso está bien. Sí, that's a honey stick. Pero no será que va a ser uno en lugar de... ¿Y aquí hay más? ¿Y esto? ¡Vamos! Ajá, palitos así, busquen. ¿Quién encontró leña? Ok. Bueno, entonces vamos a ir a quemar nuestras... Así es, vamos. Y nos vamos con nuestra leña. ¡Sí! Y si todos trabajamos, ¡Unidas! ¡Unidas! y si todos trabajamos, ¡Unidas! ¡Unidas! y si todos trabajamos, qué gozo será. Porque tu obra es mi obra y nuestra obra es de Dios. Y si todos trabajamos, qué gozo será. Y si todos trabajamos, unidos, ¡Unidos! y si todos trabajamos, qué gozo será. Porque tu obra es mi obra y nuestra obra es de Dios. Y si todos trabajamos, ¡Unidos! ¡Unidos! qué gozo será, qué gozo será. Poner toda la leña aquí despacio. Primero pongo la mía, después Estuardo pone la de él. Ahora Isaac, ahora Yo soy Keili. último. Oh, y Keilita es último. Ahora Yairi. No me voy a lavar las Wow, manos. Yairi, conseguiste bastante. Ahora Wilmer. Ahora Edio Samuel. Edio Samuel viene, pero lleno. Ok, vamos a poner estas aquí por si se nos apaga. ¡El fuego! Espérate, el fuego. Y si todos trabajamos, ¡Unidos! ¡Unidos! y si todos trabajamos, qué ¡Unidos gozo será. Sí, ya no le voy a poner esto si no se las sacaba nuestros palos. Allá. Están aquí porque tú puedas. No, exacto, todavía no. Ok, chicos, pueden empezar. ¿Ya no necesitas? Pueden empezar a quemar sus angelitos. Aquí estamos quemando los angelitos con los niños. ¡Oh! Isaac agarró fuego. Isaac ya no. Isaac ya el tuyo está agarrando A los soplas, Isa. Cuando quieran más me dicen, aquí lo voy a tener yo. A mí no me quema. ¿Ah? Sópelo. ¿Qué? Está muy quemado. Así A son. mí no me gusta. Mami, quema. Me quemó. Sí, así se queman. ¿Ven? Está Oh, aguadito. ñam, ñam. Airi, mira. Airi, mira. La cosa negra está fea. Está rico, Isa. ¡Qué delicia! Estoy comiendo de white. I mean the black. Está rico. Toma, ¡Mamá, ¿qué más? no me Esto está delicioso. Solo lo que más poquito. ¿Quieren que les cuente una historia? ¡Sí! Ok. ¡Ey! Mientras se comen su angelito, aquí hay un palito más. Ay, no te vayas a comer eso, más. Quiero otra. ¿Qué hay un palito? Está guardado. Necesito otra. No puede entrar al reino de los ¡Cielos! Y los discípulos no habían entendido esto aún. En cierta ocasión había mucha gente que estaba con Jesús.
Y muchas mujeres también y llevaron a sus niños. Y los niños empezaron a acercarse a Jesús. Y cuando los niños se acercaron a Jesús, ¿saben qué pasó? No. Pero quieren saber. Sí. Los discípulos los regañaron y les dijeron, oigan, no molesten al maestro. Pero saben que nuestro Señor Jesucristo les dijo, dejen que los niños vengan a mí y no se los impidan, porque de ellos es el reino de los cielos. Así que de ustedes es el reino de los cielos. El reino de los cielos Jesús lo ha preparado para ustedes. ¿Quieren ir al cielo? Sí. ¿A cuántos cuando se estaban acercando ahí se quemaban la mano? No, un poquito. ¿Verdad? ¿Y verdad que duele? Ajá. Sí, mucho. Entonces no quieren ir al infierno, ¿verdad? No. Porque el infierno quema. Porque en el infierno hay fuego. Así el infierno no se hizo para los hijos de Dios ni para la gente que ama a Dios. El infierno se hizo para Satanás y sus demonios. Por eso los niños y los adultos debemos de obedecer ¿a quién? ¡A Jesús! A Dios, a nuestro Jesús. ¿En dónde está Jesús? En el cielo y en nuestros corazones. Así es. Así que tenemos que obedecer a nuestro Dios y portarnos muy bien, porque de los niños es el reino de los cielos. Dios está aquí. Dale la mano. Cierto como el aire que respiro, tan cierto como en la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como en la mañana se levanta el sol, tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. ¡Que viva Dios! Ahí pónganlo, ¿ves? Para quemar un dar. Tengo miedo. Ahí se les va el sendero, ¿está? Póngalo a las brasas. Pásamelo. Démosle poco el fuego a todas. Pásame. ¡Dame! ¡Tiene! Yo te doy, Keila. Pásenme. ¡Ay! ¡Corro! ¡Mira! ¡Ay, me caí! Pasaste un fuego con la otra. ¡Vamos! ¡Ay, qué no! Aquí hay otra vez, venga. Mami, yo corrí. No querés estar allá. ¡Espera, correr! ¿Tenés? No es ese. Dame. ¡Jesús vive! Otra. ¿Tiene Nelly? En letra de carta. Sí. ¿Tenés? ¡Yo vi a Nelly! ¿Y tiene Nelly más? ¡Ay, se me escapó! ¿En medio? Isaac, ¿ya encendiste las tuyas vos? Necesito otra. ¿Tenés, Isaac? Necesito otra. Espérate, Isaac. ¡Ya sabes!